state asida COVID-19 positive oiba mioi ani amasu laikhidre laikhidraba singa dudi koirengai da leiba chamaga marifuni thoi shuba BSF ki personal Basanta Kumar amadi wahengom lekai dagi El Kulachandrani makoi ani rim samadi janimsta laikhidabani Lamdam asida Armed Forces Special Powers Act afas follow to haiba kholau lauduna miyam gi luchingba oiduna masana masabu mai thajaduna thawai thakraba Pebam Chitaranjan gi chahi tara taruk shuba laikhidabagi ningsing nimit palan thoram Manipuri Students Federation MSF na senduna Imphal gi Kwagathel takhilambam lekai da leiba TYC ground da pangthokrai COVID-19 ngakthoknaba SOP ngakna chatnaba lamlai AC tongan ba khulgi volunteers singna hotnabada BJP State Council gi member KH Ibom Chana tengbang pibagi saruk amo oina ngasi kangkhu chingjin amadi nongpok hairoki volunteer singda hand sanitizer amadi mask ki tengbang pikhrei tengbang polam pirakpada kangkhu chingjin youth club amadi nongpok hairok khulgi volunteer singi maikaidigi thagatpa phongdorokli Government amadi lanai hospital singna line view yadabadagi Ogtang Puichi Kuldagi Miron Binupi KANPATLIU KAMEI laikhidabagi matangda lengangna August ki tang tarukta ENQUIRY committee ama semduna chayolamaki manungda ENQUIRY committee ki report pikhalaknaba khanghan khrabasu committee asina thizilubagi report lengangda lankhat khrabra amadi chenaba sing chairak pi khrabra haiba wafam sing lengaki maikaidagi khanghalakpa leitri Indian Red Cross Society Imphal District na sinduna Singzamei Torvan Khetri Lekaida Seram Neken Jila Parishad member na maruoina sinduna amadi Thongju Chigonglei Makhong Development Club na sinduna Ibudau Thongju lakpagi Sanglenda Nomayoiba awareness program on COVID-19 gi thoram sing ngasi Dr. RK Nimai Secretary IRCS na luchingduna pangthokrai Russia na hanba tangka ki oina COVID-19 gi vaccine puthokpa hokre haina Russia gi health ministry gi report amana hairi panbayai Russia gi president Vladimir Putin na hokhiba leibakpo panimita Sputnik V koba malem gi hanba oina COVID-19 gi vaccine ama puthokle haina lauthokhiba leikrabani